Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında büünkü programamızı adêrız ana dili yortusuna hem selämneeriz bütün candan hem ürektän hepsinizi, kim şindi bulunêr ekrannarın önündä. Büün studiyada sizä deyni çalışacez bän, Alöna Terzi, hem benim kollegam Valentina Çoban. Selämneeriz sizi, saygılı seyredicilerimiz. Ana dilimizdän taa paalı neyimiz var? Dedelerimizdän kalma varlıımızı nasıl koruyêrız hem nasıl dilimizi ilerledä bileriz? Bu soruşlara cuvapları birliktä büün arayacez. Angı halda büün bulunêr gagauz dili, ne yapılêr, ani o ilerlesin deyni, ilerleer mi, ilerlämeer mi, hem neyi lääzım yapmaa, ani büün serbest herbir taraftan işidelim gagauz dilini, bu soruşlara büün cuvap edeceklär bizim musaafirlerimiz. Bizdä büün musaafirliktä bulunêrlar Alöna Arnaut, Gagauziya üüretim bakanın başın yardımcısı, zaman hayır olsun, Alöna Yuryevna, İrina Rişilän büün bizdä studiyamızda hem Mariya Kopuşçu, Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezin dil bölümün baş uzmannarı, hem Anna Pometko, Gagauziya kultura bakannıın uzmanı. Zaman hayır olsun hepsinizä, söleeriz. Selämneeriz sizi, saygılı musaafirlerimiz. Hem dä ilk soruşumuz, elbetki, olacek sizä, Mariya İvanovna. 67 yıl geeri devlet uurunda kanon kabledildi. Gagauz dili için, gagauz yazısı için kanon önemli bir gündü hepsi gagauzlara deyni. Buncak yıl geçti. Sizin bakışınıza görä, gagauz dilimiz ne türlü ilerledi? Becerdik mi hepsimiz bu işi, sizin bakışınıza görä? Saa olasınız. Saygılı Alöna, saygılı Valentina, ani teklif ettiniz büünkü programaya, angısı baalı olacek, elbetki, gelän bizim yortumuzun, ana dilimizin gününnän, hem dä ana dilin genişletmäk sferasınnan. Onuştan büün bu ana dilimiz lääzım kaldırılsın üüsek uura. Ana dilimiz için büün lääzım söleyelim. Hem diil sade büün, herzaman. Çünkü o bizim kanımız, halkın kanı. İsteerim bän çeketmää bir şiircezdän. Köklerim, ana dilim, yaşamak bana verdin. Kahırda cana yardım, ana dilimä emin. Halkımı erdä tutêrsın. Sän sevdamsın, sän acım, acım, dededän kalma dilim. İstedim bu şiircezdän çeketmää, neçin deyni bu bizim dilimiz bizä kaldı dededän, dedelerimizdän. Onnar etiştirdilär dilimizi büünkü günädän. Dinimizi, dilimizi, hem dä halkımız da ötää dooru götürer ana dilimizi. Bilersin, ani dilsiz millet olmaz, milletsiz dä dil olmaz. İsteerim sölemää, ani bizim ana dilimiz geçti uzun, ama pek zor bir yol. Bu yolu geçeräk çok kösteklär dä koyuldu. Ama büün bizim dilimiz var. Hem dä sanêrım, ani bizim dilimiz kaybelmeyecek bir zaman. Çünkü bizim halkımız ölä bir halk, angısı kendi dili için verecek kendi canını da. Dooru sölediniz, ani 1957-ci yılda kuruldu gagauz alfabeti. O zamandan beeri geçti artık 67 yıl. 67 yıl diil pek çok da, diil pek az da, ama bu 67 yılın içindä yapıldı çok işlär, pek çok işlär. İlkin 57-ci yıllarda, açan kuruldu gagauz dili, açıldı şkolalar gagauz dilindä. Sanêrım, ani gagauzların da uşakları karannıktan çıktı. Bän dä sıfır klasta gittim gagauz dili şkolasına. Ama hiç dä diilim pişman. Gagauz dilini dä islää bilerim, rus dilini dä islää bilerim. Geçtik dä kolay, tölä hiç zor gelmedi bizä geçmää rus dilinä gagauz dilindän. Uşaklar da haveznän üürenerdilär. Zordu uşaklara, ama gagauz dilini hepsi o zaman bilirdi. Herbir uşak, herbir ayledä, herbir ana-boba bilirdi gagauz dilini. Onuştan kolaydı şkolada da üüredicilerä gagauz dilini götürmää. Üürenärdik gagauz dilindä matematikayı, ana dilindä yazmaa, okumaa, esaplamaa, muzıka urokları da olurdu. Tanţları da üürenärdik, kadıncayı da, resim urokları da olurdu. Meraklıydı. O zaman hepsicii geçärdilär gagauz dilindä o yıllarda. Hepsi gagauz dilindä. Biri dä demäzdi, ani biz geçelim rus dilinä. Yoktu bölä soruş da. Ama o yıllar etmäzdi üüredicilär gagauz dilindä. Onuştan sora analar, bobalar neçinsä çekettilär kaldırmaa sesini, ani rus dilinä geçmää. Çünkü gagauz uşakları yok neredä üürensinnär. Yok onnara universitetlär, yok kolleçlär, tehnikumlar o zaman vardı. Yoktu nasıl üürensinnär ana dilindä, gagauz dilindä. O zaman bizdä gidärdi rus dili. Rus dili. Da bizim ana dilimizin üüretmesi şkolalarda pek kısa zamanda kaldı. 3 yıl götürüldü gagauz dilindä. Sora, 3 yıldan sora geçirildi üürenmäk şkolalarda rus dilinä. Rus dilinä, o zamandan büünkü günädek rus dilindä bizdä üürenmäk gider şkolalarda. Sade 90-ıncı yılların çeketmesindä, 80-inci yılların bitkisindä gagauz dili oldu nicä bir predmet. O zamandan beeri haftada üç kerä bu predmet götürüler büünkü günädän. Mariya İvanovna, o zaman sölediniz, 3 yıl üürenilmiş gagauz dilindä, ama kiyatlar vardılar mı o zaman? Matematika, deyelim, gagauz dilindä kiyat vardı mı? Hem varsaydı, kim onnarı o zaman kurduydu bu kiyatları? O zaman vardı ana dili, Tanasoglunun kiyadıydı. Matematikada vardı o kiyatçıklar. Kim avtordu bu matematika kiyatı? Avtordu Tanasoglu, bana geler. Korundu mu kiyatlar acaba? Tanasoglu, Baboglu var. Var o kiyatlar, eski kiyatlar var. Biblioteka, muzeylerdä bilmeerim, ama bibliotekada bizim Kıpçakta var, nasıl olsun. İrina Dmitrievna, geçelim şindi sizä. Siz gagauz dili uurunda 20 yıldan şansora zeedä uzman olarak çalışêrsınız, üüredicilik ettiniz bilim aaraştırma merkezindä. Bu yılların süresindä sizin bakışınıza görä gagauz dili üürenmesindä, gagauz dilin bilmesindä durum diişti mi? Evelki zaman hayır olsun. İsteerim hepsinizi selämnemää. Şükür etmää teklifiniz için da cuvap edecäm soruşunuza. Elbetki, gagauz dilinin durumu diişildi, onu yok ne biz yaraştıralım da söleyelim. O zamankı dil hem büünkü durumda dil, ani bir takım. Elbetki, o zamanın vardı kendi istedikleri, vardı kendi problemleri, angıları çözüldü o vakıtta. Onnarı çözdü o adamnar, kim çalıştı o zaman. Gavril Arkadyeviç Gaydarcı, Elena Kirillovna Kolţa, Baboglu, Nikolay İgnatyeviç Baboglu, İgnat İgnatyeviç, Konstantin Konstantinoviç Vasilyoglu. Onnar bu soruşları o zamankı vakıtta biläbildiinä kadar, yapabildiinä kadar çözdülär. Büünkü gündä bizdä peydalanêr başka soruşlar. Çünkü o zaman o, deyelim, bir predmet olarak üürenilärdi okullarda. O zaman etişmäzdi üüredici. O zaman ilk soruş durardı hazırlamaa o üüredicileri hem hazırlamaa kiyatları. Şindi bilersiniz, ani hep kaldık, hep o uurda kaldık, ani, deyelim, predmet gibi üüreniler okulda gagauz dili. Ama kiyatlar şindän sora var, üürenmäk kiyatları var, üüredici eter deeriz. Şindi, deyelim, şkolalarda bizdä eterli üüredici var. Ama şindi başka problemlär. Neçinki gagauz dili çıkarıldı devlet uuruna. Çünkü o burada bizdä, bizim avtonomiyamızda sayılêr üç dilin arasında bir ofiţial dil. Onun için ofiţial dilin durumu isteer başka problemleri çözülsün, diil mi? Ani her erdä söleeriz, ani lääzım lafedelim gagauzça diil sade okulda, lääzım lafedelim burada da, orada da, toplantılarda da, her erdä, deyelim. Hem dä ofiţial işi götürülsün gagauz dilindä. Elbetki, şindiki duruma deyni lääzım çözmää başka soruşları da. Onun için bilmeerim, ne türlü sizä cuvap edeyim, ani diişilmesi var. Ama da onun... Bölä dä bir soruş koyalım. Kim lääzım çözsün onnarı? Devlet uurunda bir dil olmadıynan, elbetki, bu sorumluluklar da başka, uzmannar da başka uurdan lääzım olsunnar. Bu uurda lääzım olsun hem uzmannar da, hem sorumluluk ta başka, elbetki, dooruysunuz, haklıysınız. Burada lääzım olsun para da eterli, hem diil az. Neçinki bir küçük bir halkın dilini kaldırmaa devlet uuruna kadar, devlet uuruna deyni lääzım bekim iki taa çok para harcamaa, ne kadar, deyelim, başka dillerdä büük halkın dilini. Neçinki o kadar gelişmiş diil, ani olsun devlet dili. Oraya isteniler çok para da. Ama bizdä büünkü gündä var nicä sölemää, ani ne paramız o kadar var, ne uzmanımız var, ne dä, var nicä söleyim, ani sorumlumuz var, ani annayalım hepsi bu işleri da yavaş-yavaş onnarı çözelim. Kuvedimiz bizdä, benim bakışıma görä, söleerim kendi özel bakışımı, ani benim bakışıma görä, büünkü gündä o kadar kuvedimiz kaldırmaa deyni gagauz dilini ofiţial dili olarak uura yok. İstärsiniz kayıl olun, istärsiniz kayıl olmayın, ama bu benim bakışım. Bu sizin özel bakışınız. Neçin deyni isteerim sölemää, ani ministerliktä dä lääzım olsun uzmannar. Üüsek uurda uzmannar. Orada da onnar yok. Moldova devletinin ministerliindä siz isteersiniz sölemää. Ministerliindä dä lääzım olsun uzmannar, angıları bilerlär gagauz dilini. Gagauz dilini açan bilmeyecek, literatura dilini açan bilmeyecek, orada yok ne yapsın, yok nasıl orada çalışmaa. Çünkü şindi üüredicilär, bizim derin bilgili üüredicilär, onnar hepsini annêêr. Hem dä çok islää, ani açıldı bilim aaraştırma merkezi. Bu bilim aaraştırma merkezi pek çok işlär yapêr. Gagauz dili kalksın üüsek uura deyni, tiparlanêr kiyatlar, üürenmä kiyatları, gagauz halkın istoriyası, kulturası, tradiţiyaları, kiyatları yoktu kaç yıl, 20 yıldan zeedä, 30 yıla maa yakın. Nasıl var, nasıl işlemää şkolada kiyatsız? O üüredici neredän alsın o materialları? Hem o bizim halkın istoriyası. İstoriya lääzım bilmää. Kiyatlar yokkana, zor üürediciyä hazırlanmaa. Bibliotekada lääzım otursun avşamadan bir temayı hazırlamaa deyni. Büünkü gündä bilim aaraştırma merkezi, bizdä pek çalışkan bir direktor İrina Anatolyevna. O hepsimizi sıkêr, savaşêrız kiyatları tiparlamaa, çıkarmaa da üüredicilerä olsun kolay. Büünkü gündä gagauz halkın istoriyası, kulturası, tradiţiyası kiyatları var üçüncü klastan dokuzuncuya dek. Hepsicii eni. Birinci klastan, birinci, ikinci klasta var nicä demää, ani yok. Biz ozaman alındık üçüncü klastan, ministerliktän dedilär, biz yapacez birinci, ikinci klasın. Braktık. Büün dä ölä kaldı. Birinci, ikinci klas, o bir kiyatçık, eski kiyat, pek eski. Onu lääzım yapmaa. Diil onu, iki klasa lääzım yapmaa, birinci klasa hem ikinci klasa da. Orada temalar hep bir. Birinci klasta da, ikinci klasta da hep o temalar götürerlär. Ama şindi üçüncü, dokuzuncu klasadan hepsi temalar başka-başka. Eni-eni. Dokuzuncu klasta biraz taa zorca, neçindän kiyat baalı, temalar hepsi baalı istoriyaylan, bizim halkımızın istoriyasınnan. Ama bir taraftan da kolay üürenicilerä dä, üüredicilerä dä, neçin deyni, onnar istoriyada üürenerlär o olayları, angıları oldu, nereyi katıldı bizim halkımız da. O cenklerä, o revolüţiyalara bizim halkımız da katıldı. Onun için bendä tek beşinci klastan dokuzuncu klasadan bu predmet, dokuzuncu klasta, açan üürenicilär gelerlär ora, onnar bana deerlär: Mariya İvanovna, biz büün geçtik te bu temayı, cenk temasını. Mariya İvanovna, prost edin, kesecäm lafınızı. Adetlerimiz, istoriyamız, kulturamız, elbetki, bunnar hepsi önemli hem lääzımnı, uşaklarımız bunnarı da bilsinnär lääzım. Ama bunnarı üüretmää deyni ilkin dilimizi üüredelim lääzım. Bu uurda da kiyatlar lääzımnı. Elbetki, bilerim, ani bu işi birliktä Üüretim bakannıın uzmannarınnan yapêrsınız. Sölediniz, ani ministerliktä gagauz dilini bilän uzmannar yok. Ama Üüretim bakannıında bu uzmannar var mı? Var. Orada Anna Stoletnaya di, o çalışêrdı, o bilerdi, o bilerdi islää, o götürdü çok vakıt, büünkü günä dä var nicä demää. Şindi isteerim, Alöna Yuryevna, siz Üüretim bakannıımızın adından annadasınız, ne türlü iş yapêr bakannık, ki gagauz dili okullarda ilerlesin. Bundan sora geçecez aprel ayına baalı yortulara. Onnar için, bu plan için taa geniştän isteyecez annadasınız. Bän isteerim sölemää, ani bütün yıl süresindä biz göstereriz, nicä işleer bizim şkolalarda üüredicilär. Nicä onnar üürederlär bizim uşaklarımızı gagauzça lafetsinnär. Da bütün yıl süresindä okullarda geçerlär diil sadecä açık uroklar hem konkurslar, ama bütün uroklar var, uroklar, neredä uşaklar savaşêrlar lafetmää gagauzça türlü temalara görä. Da biz göreriz herzaman, ani uşaklar diil sadecä uroklarda lafederlär gagauzça, küülerdä uşaklar dışarda da lafederlär gagauzça. Onnar biri-birinnän lafederlär. Bän gittim şkolalara, Avdarmaya da gittiydim. Da orada da gördüm, nicä uşaklar kendi-kendinä lafederlär gagauzça. Bän isteerim sölemää, ani benim bakışıma görä, belki kasabada uşaklar taa prost lafederlär gagauzça, ama küülerdä uşaklar lafederlär herzaman da. Biz bunu göreriz. Bunu gördükçä var umudunuz, ani iş ilerleer, gagauz dili dä kaybelmeyecek. Da, kaybelmeyecek. Elbetki, bilim, üüretim uuru, onnar hepsicii barabar lääzım işlesinnär devlet adamnarı, kultura tarafından. Hepsicii birliktä olup, deyelim, bir erä, bir noktaya bakarak, sade bunu lääzım ilerledelim. Anna Harlampevna, annadınız, kultura tarafından bu neetlär hem bu işlär nesoy ilerleerlär. Diil çoktan, 2018-inci yılda kabledildi gagauz dilini genişletmäk, gagauz dilinin kullanmak sferasını genişletmäk kanonu. Ona görä var orada statyalar, angılarına görä kultura bakannıı lääzım genişletsin kendi işini, gagauz dilindä yortuları geçirsin. Bunnar hepsi nesoy gerçeklenerlär, gerçeklenerlär mi? Saa olun soruş için, Alöna. İsteerim sölemää baştan, ani Gagauziya Kultura Bakannıı yıl başında, açan plannêêr kendi işini, bakmayarak o yortulara, milli yortulara, başka meropriyatiyalara, angılarını isteer geçirmää bütün yılın süresindä, bir tarafa kalmêêr gagauz dili dä. Deyecez, kanona görä, gagauz milli yortuları, gagauz olayları lääzım geçsinnär 60% gagauz dilindä, %60. İsteerim sölemää, ani büünkü gün, açık isteerim sölemää, ani biz bu kanonun bu statyasını biz tamannêêrız, daje halizdän söleyecäm, ani diil 60%, ama 80 dä, açık varınca söleyim, çünkü bizim herbir milli yortumuz geçer sade gagauz dilindä. Bizim sţenariyalarımızda, bizim, deyecez, oyunnarımızda da, bizim uşaklara da baalı sergilerimizdä dä hepsi baalı gagauz dilinä. Biz konuşêrız sade gagauz dilindä. Lafederäk kanon için, gagauz dilini konuşturması için isteerim sölemää, ani bu bizim kultura bakanımız plannêêr ayırı kendi işini, var kendi planı. Bu planda biz kurêrız birkaç yarışma. Deyecez, şindi geçer yarışma, dramaturgiya yarışması, tematik yarışması hem yılın sonunda biz geçireriz eni türkü yarışmasını. Onu biz bu yıl adadık Gagauziyanın 30-uncu yıldönümünä. Burada bulunarak isteerim teklif etmää herkezini pay alsınnar bu konkurslarda, zerä yıl-yıldan onnarın pay alannarı zeedelener. Deyecez, dramaturgiya konkursu geçirilmesindä teatrular genä bu kanona baalı koyêrlar spektaklleri. Gagauz Milli Teatrusu koyêr spektaklleri, angılarını genä kurêr kendinä plan. gezeräk herbir küüdä, kasabada gösterer uşaklara ya da büük insannara kultura evlerindä spektaklileri. Sölediniz, hepsi yortular, meropriyatiyalar gagauz dilindä geçerlär, da bu yıl gagauzların milli Hederlez yortusu angı dildä geçecek? Elbetki, bu yıl da geçirecez onu adetçä gagauz dilindä. Şindi işleriz maasuz bu uurda, var neetimizdä geçirmää meraklı. Burada bulunarak isteerim herkezini teklif etmää Hederlez yortusuna. Bu yıl o geçecek Hederlez ayın 11-indä, hep orada, Çadırda, Atprolin kasabasında. Herkezi, kim bulunacek Gagauziyada, ya da kim plannêêr gelmää Gagauziyaya, teklif ederiz bu yortuya. Anna Harlampovna, ama siz yıl-yıldan geçireräk bu milli yortuları gagauz dilindä duyêrsınız mı, ani gagauz dilini annayannarın sayısı, gagauz dilindä lafetmää isteyennerin sayısı bu, makar bu milli yortuların süresindä zeedelener? Var mı bu duygu, siz, yoksa yapmadınız mı bir analiz, bir şey sizin bakışınıza görä? Elbetki, biz yapêrız bu analizi. Festivalleri geçirdiktän sora biz toplanêrız. İştä işçilerin, biz toplanêrız, yapêrız bir analiz. Var mı fayda geçirmää ileri dooru da bu yortuyu deyecez. Görüp, ani var fayda deyecäm. Neçinki yıl-yıldan zeedelener pay alannar. Zeedelener kişilär, kim isteer okullardan da, kim isteer yabancı devletlerdän dä pay almaa. Bir ay geeri taa telefon açtılar, bizä sorêrlar, ne zaman, ne vakıtta geçirecez Hederlez yortusunu. İsteerlär gelmää, isteerlär bizi bilmää, annamaa, tanımaa eni taraftan. Çünkü gagauzlar meraklandırêrlar başka devletlerin yaşayannarı kendi dilinnän ilk sırada, kendi dininnän hem kendi kulturasınnan. Bu çok paalı hem önemli bizä deyni. İrina Dmitrievna, geçelim genä sizä. Siz sölediniz, ani vakıtlar, elbetki, vakıtlar diişerlär, sorumluluklar diişerlär. Bän isteerim sölemää, ani biz bunu duyêrız jurnalist olarak da, çünkü o kadar çok eni termin peydalanêr, angısınnan bizä zor bulmaa ucunu, kimär sıra bilmeeriz, angı lafı almaa, ne soy dildän kullanmaa, türkçedän mi taa islää olacek, rusçadan mı taa islää olacek. Elbetki, bu uurda lääzım bilim adamnarı toplanıp işlesinnär. İş yapılêr. Biz bileriz, ani bitki yılların süresindä bilim aaraştırma merkezinnän saydık, 20-yä yakın mı, Valentina, hazırlanarkan, 20-yä yakın sözlük, türlü tematika sözlükleri, ama Bu hepsi yılların süresindä, Alöna. Bu yılların süresindä. Bu taraftan işlär gider, ama bölä, deyelim, derindän, biz kendi derdimizi şindi programanın süresindä, derindän bir büük terminologiya, bölä bir derin tematika sözlüü. Ani biz başka karşı gelmeyelim bölä bir takazaylan, ani dooru bir laf kullanmamışsınız. Nedän bu lafı aldınız? Bu gagauzça diil. Biz dä deyelim, bunu bilim aaraştırma merkezi yaptı, biz dä onu kullanêrız. Ani sölämesinnär, siz neçin türkçä lafedersiniz programanın süresindä, desinnär, bakın, gagauzça lafederlär. Buradan korkunuz olmasın, çünkü bu hep peydalanacek bu cümlecik, hep söleyeceklär bunu, ani türkçä kullanêrsınız kimi lafları, çünkü bizim dillerimiz yakın, bir ayledän kökleşerlär, onun için bu herzaman olur. Neçinki biz çoyumuz bilmeeriz o lafları da, düşüneriz ki onnar türkçedän gelmä bizä, ama onnar halis türk dillerin köklerin temelindä düzülerlär, deyelim ölä. Şindi sölediniz, ani çok sözlüümüz var, halis sözlüklerimiz büünkü gündä, Allaha şükür, pek çok sözlüümüz var. Ani istär bunu ayır, istär öbürünü al, kullan. Ama lääzım bakmaa herbir sözlüün, deyelim, kullanmak ortamına. Çünkü herbir sözlük düzüler bir maasuz bir auditoriya için. Elbetki. Neçinki siz alarsınız 5-inci, 12-nci klaslara deyni sözlüü, elbetki, o düzülü uşakların uurunda. Ölä isteniler, o düzülü olsun. Elbetki, hazırlayannar da bu istedikleri savaşêrlar gerçeklemää. Onun için sizin zanaatınıza deyni, jurnalist zanaatına deyni, taa bilim aaraştırma merkezi tamannamadı, iş gider, ama tamannamadı. Bu benim cuvabım bekim baalı geçän soruşun cuvabına, geçän soruşa. Çünkü bän söledim, ani etmeer bizä kuvedimiz, yok bizim büün. Neçin? Neçinki sözlük, bir ii bir sözlük hazırlamaa deyni, o lääzım sän bütün yaşamanı sözlükçülükçän zanaatlanasın. Senin lääzım olsun görgün, sän lääzım bu yoldan tutunasın gitmää da sapmayasın başka erä. Ama bilersiniz, ani bilim aaraştırma merkezi dä diil sınırsız bir merkez. Bilim aaraştırma merkezindä büün bir, iki, üç, dört uzman, angısı hem sözlükçülüklän zanaatlanêr, hem üürenmäk kiyatlarınnan zanaatlanêr, hem taa başka problemnerlän zanaatlanêr. Bunnar bizdä çok sırasız, sayısız deyecez, soruşumuz var. Çünkü okulda da var problem, var iki türlü metodikamız. Biz savaşêrız hepsini birdän çözmää, olamêêr. Neçin ki insan alınarsa birkaç iştän birdän, onnarı hepsini başa çıkaramaz. Bizä deyni sözlük taa yok, ama okullara deyni sözlük var. Hem dä sölediiniz gibi klaslara görä, küçük klaslara deyni, büük klaslara deyni, her temalara görä dä bir sözlük var. Birinci dördüncü klasa kadar, beşinci dokuzuncu klasa kadar hem 12-nci, beşinci, 12-nci klaslar için var sözlüümüz, var ayırı disţiplinalara görä adlı sözlüklär. Hem onnar da bezbelli işä yarêrlar. Faydaları var. Bezbelli, düşünerim, ani ne kadar da olmasa, bekim var kusurları sözlüklerdä, diil bekim, ama var mutlak. Neçin ki alat-alat, hızlı-hızlı yapılêrlar. Hem herbir işi biz hesaba alamêêrız, elbetki. Ama onnar var da, onnarın faydası taa çok var, ne kadar, deyecez, kötü tarafı. Ama sizi dä isteerim sevindirmää, ani sözlüünüz sizin zanaatınıza hazırlanêr. Taa hazır diil, ama o artık yola koyulmuş. Şindi, Alöna, isteerim dönelim okullarımıza. Çünkü uşaklarımızı gagauz dilinä üüretmeyärsäk, gagauz dili yaşamayacek, ilerlämeyecek. Alöna Yuryevna, söläyiniz, bu aprel ayında, angısı yortumuza, gagauz dili yortumuza adalı, üüretim kurumnarımızda nelär yapılêr? Üüretim bakannıı neleri plannadı? Başlayacam, ani bütün aprelin süresindä geçirer konkurslar, geçirer yazıcı konkurs, yaratma konkursu. Yaratma konkursları, video konkurslarda, orada biz isteeriz göstermää, nicä bütün yılın süresindä uşaklar üürendilär lafetmää gagauzça da. Bu konkurslarda uşaklar başlêêrlar göstermää kendi gagauz dilini. Onnar lafederlär gagauzça. Ne bilerlär bilim insannar için lafederlär, göstererlär, ne onnar aaradılar o insannar için, ne bilerlär. Sora da yazêrlar yazıları. Biz dä bakacez, ne bu yıl olacek, neçin ki bu yıl ilk bölä bir şey çıkardık biz. Da her zaman konkurslarda biz açêrız kendimizä, ani uşaklar pek gözäl lafederlär gagauzça. Da dooru gagauzça da lafederlär. Komissiyamız da açan savaşêr birinci, ikinci, üçüncü erleri çıkartmaa, onnara pek zor, neçin ki hepsi uşaklar, hepsi onnarın videoları pek gözäl, pek üüsek uurda gagauz dilindä çıkardılar. Biz dä annêêrız, uşaklarımız var, onnar da üürenci. İnsan arasına çıktıynan sık işideriz bölä bakışları, ani analardan, bobalardan işideriz. Onnar söleerlär, programamız okullarda pek zor. Uşaklarımıza gagauz dilini üürenmää zor. Biraz kolaylatsalar, taa islää yapaceklar. Bu uurda yapılêr mı bir şey? Bän isteerim sölemää, nicä mamu, nicä üüredici, da sölediydim, ani gramatika, dilin gramatikası ne rusça, ne inglizcä, ne dä gagauzça, o belki dä herbir dildä zor. Neçin ki uşak çekeder üürenmää eni dili. Gagauz dili eni dil diil. Uşaklar onu işittilär aylesindä, belki dä maalesindän, dädusundan, mamusundan işittilär. Ama biraz adım-adım yaptıynan onnar üüreneceklär lafetmää gagauzça bol-bol da zorluk olmayacek. Lääzım çeketmää bir şeydän. İnglizcä dä onnar çekederlär üürenmää dä zorluk var. Onnar başlêêrlar annamaa onu dokuzuncu, sekizinci klaslarda. Yılların süresindä sonuçları göreriz. Başlêêrlar annamaa sekizinci, dokuzuncu klasta sölediniz dä, bana kalsa, bitki yılların süresindä başlêêrlar annamaa gagauz dilinin kıymetini diil sade üürencilär hem o ana-bobalar, genç ana-bobalar, ama te insannar, angıları taa büük yaşta da, çünkü isteerim biraz dönmää geeri sizä, İrina Dmitrievna. Siz lafettik sözlüklär için, üürenmä kiyatları için, ama lääzım sölemää, ani bilim aaraştırma merkezi, nışannamaa, ani bilim aaraştırma merkezi bitki yılların süresindä süresindä çok başka işlärlän dä zanaatlandı, literatura tarafından, bilimcilik tarafından tiparlandılar o kadar gözäl, hem çok kiyatlar, angıları şindiyädän yoktu. İsteerim nışannamaa Gagauzovedenie, 19-cu, 20-ci asirdä o kadar kiyat, biz geniştän var nicä tanışalım bizim bilim adamnarımızın yaşamasınnan, bilim işlerinnän. Bundan kaarä önemni bir iş, dönerim soruşun çeketmesinä, oldu o, ani Gagauziya bilim aaraştırma merkezi başlattı gagauz dili üürenmäk kursalarını, gagauz dilini üürenmäk kursalarını. Ne kadar sorumnu bu iş büün, hem sizin bakışınıza görä, başarılı olacek mı bu iş? Elbetki, düşünerim ki, başarılı olur. Neçinki bir iş, bu bir büük bir iş. Söledim ki, var iki türlü metodika. Bu kursalar baalı gagauz dili üürenmesinä, gagauz dili ana dili olmayan metodikasına. Çünkü onnar erleştirildi te o insana, kim ani bilmeer gagauzçayı, isteer onu sıfırdan üürenmää ileri dooru. A şindi, bildiim kadar, artık ikinci sıra toplanılêr A1-ci uurda grupa. Bilmeerim, ne kadar sorumnu bu, gösterer sorumnu mu, diil mi o kadar, ama başlantı için sanêrım, ani bu ii bir sonuç. İleri dooru, bekim kimsä kıyışamêêr taa yazılmaa, bekim dä yok vakıtları insannarın, bilersiniz, ani hepsi çalışêr şindi, diil bir erdä, birkaç erdä, insannarın pek tä vakıtları yok. Bekim bu sebeptän katılamêêrlar, ama bekim dä insan bekleer ilk grupaların sonucunu görüp, sora ileri dooru deyecez, bu olur bir yaygınnamak gibi, ani başka insannar da katılsınnar, üürensinnär gagauzçayı. Ölä düşünerim ki, ama herbir eni işin mutlak lääzım başarılı olsun sonucu. Bu uura deyni kiyatlar kuruldular, programa kuruldu, büük bir iş yapıldı. Hepsi programalar, hepsi kiyatlar baalı maasuz bu metodikaya. Neçinki ana dilini, ana dili olan gagauz dili bir başka metodikası var. Açan uşak geler, o becerer lafetmää, sän onu başka türlü başlêêrsın üüretmää, sän orada başka neetlerin dä koyulêr, uroon başka davaları da götürüler. Kär urok ta olmasın, olsun bir grupa, onun, o kursların başka davası var. Bu kurslar, söleerim, tabii ki, nışannêrım, kim bekim taa annamadı, işitmedi, bilmeer bu kursalar için. Ani onnarın neeti erleştirmää ya da uygulamaa ana dili olmayan gagauz dilini. Bekim dä o ana dili, ama uşak onda lafetmeer. Bilersiniz, ani bizdä pek çok karışık aylä var. Onun için anası lafedärsä gagauzça, bobası lafetmärsä, uşak var nicä kapsın bobasının dilini, var nicä tersinä olsun. Onun için o bekim gagauz, ama gagauz dili ona ana dili gelmeer, neçinki o ikinci dil artık sayılêr. Onun için bu metodika baalı gagauz dilinnän, angısı sayılêr ikinci dil üürenenä deyni, kim katılêr bu kursalara. Taman bu uşaklara deyni, angıların aylelerindä gagauz dilindä pek sık lafetmeerlär, kolaylaştırma programamızı Mariya İvanovna, bildiimä görä, çalışêr. Kiyatları birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü klaslara deyni enidän kurêrsınız. Artık kurdunuz da birkaçını. Bu iş için annadınız, Mariya İvanovna. Biz bıldır bütün yıl çalıştık kurmaa kiyatları üçüncü, dördüncü klaslar için. Ama bu kiyatlar integrir kiyatlar. Burada hem literatura, hem gramatika. Onnarı biraz kurmaa zor, vakıt çok gider, ama pek meraklı kiyatlar olêr. Hem dä üürencilerä deyni bakêrız, toplêêrız ölä materialları, ani olsun onnarın uurlarına görä. Olsun meraklı söleyişlär, burayı koyêrız. Küçük meraklı şiircezlär koyêrız. Yaratmaları arayıp bulup koyêrız. Da kiyatlar tiparlandı üçüncü, dördüncü klaslar için. Onnar taa kolay, te bu kiyatlar taa kolay, ne kadar taa öbür geçti, taa öncä kiyatlar. Burada materiallar taa kolay. Taa uşaklara ilin olacek üürenmää. Esaba aldınız o olayı, açan aylelerdä uşaklar lafetmeerlär çok gagauzça, da biraz ilerlettiniz programayı mı? Da, ilerlettik programayı. Neçin deyni biz aldık esaba diil sade, ani aylelerdä lafetmeerlär, küülerdä nasıl te söledilär. Az uşak, ani lafetmeer gagauz dilindä, biz aldık esaba kasabadan uşakları, angıları taa çok lafederlär rus dilindä. Onuştan onnara deyni taa kolay olacek üürenmää bu integrir kiyatlarda. Şindi biz, Bilim aaraştırma merkezi, çekettik işlemää altıncı, dokuzuncu klaslar için kiyatlarlan. Onnarı tiparlamaa isteeriz, sentäbrin birinä dä beki başarêrız. Onnar da olacek bölä. Programaya görä biraz taa ilerlederiz. Çünkü baktıynan kurikuluma, kurikulumda var zor temalar. Dünkär biz yaratıcı grupa oturduk da geldik karara, ani o zor temaları almaa, atmaa onnarı 10., 11., 12. klasa. O uurlara. Dokuzuncu klası aldık, baktık. Dokuzuncu klasta kurikulumda var çok zor temalar. Hem dä lääzım burayı koymaa diil sade o yazıcıların, nasıl, ileriki yazıcıların yaratmalarını lääzım hesaba almaa, büünkü genç yazıcıların da yaratmalarını, peetlerini, annatmalarını da koymaa kiyatlara. Onnarı biz savaşêrız yapmaa. Da olsun bu kiyatlar, altıncı, dokuzuncu klasta kiyatlar olsun meraklı hem dä integrir. Mariya İvanovna, siz cuvabınızda diil bir sıra iliştiniz kurikuluma. Biz bileriz, ani Gagauz Erindä bir eksperimental kurikulum işi gerçeklendi. Onda pay aldılar 26 üüredici beş üüretim kurumundan. Var mı nesoysa çıkışlar, yaptınız mı analiz, olacek mı, olmayacek mı, geliştirilecek mi? Nesoy işlär gider bu taraftan? No, bu kurikulum için bän yok ne söleyim. Çünkü bän onunnan uuraşmadım. Beş liţey orayı katıldı. Beş liţey, 26 üüredici. Beş liţeydän. Beş liţey katıldı. Ama üüredicilerdän işiderim, ani taa kolay o kurikuluma görä götürmää urokları. Alöna Yuryevna, beki sizdä var nesoysa bilgilär bu eksperimental programanın çıkışlarına görä? O kurikuluma görä taa çok dialog sözündä götürer urokları. Lafetmeyä taa çok saat veriler. Da, lafetmeyä onnar taa çok Bilersiniz, vakıt koyêrlar. Buyurun. Bilersiniz, ani dil peydalanêr orada, neredä lafederlär insannar da, benim uşaam da çeketti lafetmää gagauzça. O taa dooru lafetmeer, o çekeder lafetmää, çekeder üürenmää gagauzçayı, ama laf-laf. Şindi laf birleşmesi kurêr, cümleleri kurêr. O gösterer, ani o bana danışêr gagauzça da, dışarda da danışêr gagauzça. Ani te biz göstereriz, ani okullarda da açan üüredici lafeder uşaklan, gösterer ona türlü örneklär mi? Örnekleri da, uşak çekeder lafetmää, çekeder laftan, sora cümleleri kurêr da çekecek, sora da lafetmää gagauzça bol-bol. Yavaş-yavaş. Bu arada biz bölä, Alöna Yuryevna sakınêr sölemää studiyamızda, ama gagauz dili onun ana dili diil. Ama gözäl lafeder, üürenmiş, ii bir örnek, ani gagauz dilini var nicä üürenmää, ona var nicä sevgiylän danışmaa hem gözäl lafetmää gagauz dilindä. Üüretim bakannıı için lafederäk, bu yıl seftä geçirildi bir olimpiada beşinci, dokuzuncu klasların arasında. Da, da, da. Seftä bu iş yapıldı. Bu bölä bir gözäl bir iniţiativaydı, ani gençleri, uşakları havezlendirmää gagauz dilindä lafetmää. Yanılmarsaydım, yakın 180 uşak katıldı bu olimpiadaya. Gelän yıla da olacek mı? 180 uşak, 7950 üürenici katıldı bu akţiyamıza. Bu akţiya. Gagauz halkın istoriya, adetleri, kultura predmetinin... Diil, diil. Dooru söleerim. Bu soruş adetlär için söleersiniz, bän olimpiadayı sordum. Gagauz dili, literatura olimpiadası. O geçti beşinci, dokuzuncu klasa, sekizinci klasa kadar. Neçinki dokuzuncu klastan çekeder olimpiadamız, ama bu yıl iseftä geçti beşinci, sekizinci klaslara kadar. Bän dä gittiydim Çadır-Lungaya. Da gördüm, nicä uşaklar pay alêrlar bu olimpiadada. Da isteerim sölemää, ani onnar havezlän geldilär o olimpiadaya da gösterdilär kendi bilgilerini gagauz dilindä. Onnar annattılar, ne bilerlär Gagauziya için, ana tarafı için. Da isteerim sölemää, da Çadır-Lunga kasabasında da uşaklar pek gözäl lafederlär gagauzça. Dooru göstererlär da, bän beendim, nicä onnar pay aldılar bu olimpiadada. Hem dä onlayn test için laf açıldı. Söläyiniz onun için dä. 7000-dän zeedä üürenici katıldı. 7000-dän zeedä üçüncü, dokuzuncu klasın üürenicileri gagauz halkın istoriya, adetleri, kulturası predmetindä o onlayn test geçtilär. Orada da soruşlar kultura için, adetlär için, Gagauziya için, ne bilerlär onnar. Soruşlar diildi zor, ama hep o kadar biz lääzım bilelim, ne uşaklar bilerlär Gagauziya için. Neçinki herzaman peydalanêr soruş, ne uşaklarımız bilerlär Gagauziya için. Biz dä temeleyecez, ne onnar, ne soy cuvap verdilär bizim uşaklarımız. Taa biraz sora analiz yapılêr, analiz gösterecez. Sonuçlar belli olaceklar. İrina Dmitrievna, bän isteerim genä. Sölemää bu testlär için. Ani bütün Gagauziyada diil, ama bütün Moldovada taa geçmedi bölä testlär, onlayn test. Bir predmettä taa geçmedi bölä testlär. Ama bän hodullanêrım, ani bu predmeti gagauz dilindä aldılar nicä örnek. Ama kimsey yanılmadı, üüredicilär dä havezlän yaptılar bu onlayn testi. Üürenicilerä dä pek kolaydı. Biz dä kurduk açan testleri, testleri kurduk uşakların geçmiş programasına görä, geçmiş temalarına görä. Onuştan uşaklar da, bakın, açan sölediniz, ani olacek onlayn test, uşaklar gecä-gündüz üürenerlär bu predmeti. Hepsicini, biz dä tekrarladık onnarın, hepsicii havezlän üürendi. Analar, bobalar da katıldı bu testlerä. Birazcık zorlattı ne? Ani üçüncü klasta telefon taa uşaklar taa kullanamazdılar. Ama onnar da kullandılar testler, kullandılar telefonnarı. Da baktım bän başarıları, kimi liţeylerdä yazmışlar pek islää. Onnara meraklı geldi basmaa, te o knopkaçıkları basmaa. Pek onnara meraklıydı. Hem dä soruşlar ölä koyuldu, ani annasın hem getirsin aklına temayı. Dooru. Soruşları Bilim aaraştırma merkezi koydu, dooru mu annadım? Yardımcı oldunuz, birliktä işleersiniz. Vakıdımız azalêr. Ama bän mutlaka lääzım İrina Dmitrievnaya taa bir önemni soruş sorayım. Benim bakışıma görä önemni soruş. İrina Dmitrievna, sölediniz, elbetki, vakıtlar diişer, sorumluluklar bekim zeedelener, bekim diişerlär. Hem birkaç sebep nışannadınız, finans etmemezlii, uzmannar o kadar sayıda, ne kadar biz bekim istärdik, yok. İsteerim dönmää 90-ıncı yıllara, açan Moldova devletindä Bilim akademiyasında gagauzovedeniye bölümü geniştän çalışardı. 90-ıncı yıllar, 80-inci yılların sonu hem 90-ıncı yılların çeketmesi, halis o vakıt, açan, deyelim, bu gagauzovedeniye bölümün en üüsek bir noktasıydı. Bu benim bakışım. O zaman doktorlar hazırlanardılar, bilim adamnarı hazırlanardılar. Ne lääzım büün yapmaa, ani geeri bekim dönämeyecez, ama ne soy adımnarı büün lääzım yapmaa, ani gagauz dilindä, gagauzovedeniye bölümündä doktorlar sayısı zeedelensin, bilim adamnar üüsek uura kalkıp, bu işlärlän, problemalarlan, gagauzovedeniye problemalarınnan zanaatlansınnar. Sizin bakışınıza görä? Burada cuvap kısa hem kolay. Onnarı lääzım hazırlamaa. Hazırlamaa. Sadece bu. Bu işlän biri zanaatlanmêêr. Bunu şindi bilersiniz. Neçinki laflan biz çok söleeriz, söleeriz. Eter ne kadar söleeriz, ama bilersiniz, ani iş ilerleer o zaman, açan var adımnar. Konkret, belli adımnar. Onun için lafetmää var nicä çok, sölemää dä var nicä gözäl, kıvrak, hepsini erleştirmää, sıra-sıra dizmää. Ama lääzım bişey başlamaa yapmaa. Çünkü ölä lafedip tä o doktorlar büümeerlär kendi başına. Bir yaamur da yaasa, onnar çıkmêêrlar. Elbetki. Filizlenmeerlär. Onnarı lääzım almaa, tutmaa elindän, havezlendirmää, demeniz gibi. Var türlü kolaylıklar havezlendirmäk için dä, özendirmäk için dä. Ko olsun para, ko olsun iş eri, ama bunnar hepsi havezlendirmäk. Hem tutup elindän ilk basamaktan taa etiştirmää te uura, angısını siz şindi söleersiniz, ani doktorluk uuruna. Ani insan biler, bän gelerim, bu kadar yıl üürenerim, ama bän bilerim, ani bitirip tä, diplomunu kabledip tä, bän erleşecäm bu çalışmak erimä, da benim olacek te bu belli zanaatım. Çünkü bän onu üürendim, bän ona hazırlandım, da bän onu ileri dooru götürecäm. Elbetki, o zaman olacek başarı da, sonuç ta olacek. Bölä biz üklederiz hepsini üüredicilerin üstünä. Elbetki, sora isteeriz, uşak bilsin, ne biz ondan isteeriz. Ama üüredicinin var kendi işi, ona lääzım hazırlansın. Bundan kaarä on, te bunu yap, bunu yap, bunu yap. Hepsimiz bu halda, diil sade üüredicilär. Ani küsü olmasın, ani kiminsä şindi deyecez, isteerim kiminsä ilişmää kiminsä. Yok. Biz hepsimiz, siz dä, biz dä bilim merkezindä, üüredicilär dä okulda, kızlar da, kim çalışêr kultura bakannıında, hepsimiz bulunêrız bir takım durumda. Biz hepsimiz savaşêrız çekmää o ükü, angısı bizim kuvedimizä görä diildir. Ani üklü, o taliga üklü, tepesi artık görünmeeriz, ne biz, ne taliganın öbür tarafı. Ama biz savaşêrız onu çekmää, hem dä taa üstünä hep üklederiz. Da biz bunu da isteeriz kaplamaa, onu da isteeriz kaplamaa. Siz küsmeyin, bän beki büün çok işlär söledim, ani kayıl diilsiniz bekim, ama bunnar hepsi bizim gerçeemiz. Biz buna açmarsaydık gözlerimizi, sölärseydik, ani hepsi gözäl, hepsi islää, ilerleeriz, gideriz, biz geeri hep adımnayacez. Hem izin verärseydin, sanêrım, ani biter kolverim, kurikulum için birkaç laf, çünkü bän dä o hazırlayannarın arasındaydım. Biz beş kişi o grupada çalıştık, başlankı klaslara deyni hazırladık bir eni denemä, bir kurikulum. Çünkü annêêrız, ani şindiki gerçek kuvettä bulunan kurikulum başlankı klaslara deyni biraz zorca geler uşaklara, çünkü üklü pek. Biz denedik yapmaa bir başka kurikulum. O kurikulum geçti aprobaţiya, demeniz gibi, beş üüretim kurumunda, diildi sade liţey, vardı gimnaziya da, vardı kasaba da, vardı küü dä. Elbetki, bu eksperimentin sonunda yapıldı çıkışlar hem analiz. Üüredicilerin hepsinin bakışı, ani o var nicä çalışsın, başarılı olur. Ama büünkü gündä o bulunêr, deyelim, ministerliktä, kavilenmiş diildir. Onun için o yok nasıl büün uydurulsun okullarda. Bekleyecez. Vakıdımız gerçektän azalêr. Ama bän mutlaka dönecäm geeri kendi soruşuma, İrina Dmitriyevna, yok nicä sormayım sizä bu soruşu. Büün Moldova devletindä gagauz dilindä, literaturasında, bilim uurunda doktorları hazırlayan bir kurum var mı? Yok. Çok yıllar gitti laf, ani Komrat devlet universitetindä açılacek, bilim akademiyasında, bilmeerim, açılacek mı, açılacek mı, yoktur işittiim şindiyä kadar, ama siz ne söleersiniz, var mı bölä bir kurum? Büün gagauz dili doktor olmaa deyni angı devlettä insan lääzım gitsin, bitirsin, ya aaraştırmak işini yapsın? Gagauz dili uurunda doktor olmaa deyni büün var nicä gidäsiniz komşu devletlerä, angısını seçärsiniz. Sade diil Moldovada. Çünkü bizdä büün bölä bir kurum hazırlamaa deyni gagauz dilindä lingvistika uurunda doktorları yok. İrina Dmitriyevna sıraladı hepsi uzmannarı, kim gagauz dili ilerlesin deyni çalışêrlar, kuvet koyêrlar, ama bu kişilerä yardımcı olsun lääzım kuvetlär hem dä aylelerimiz, analar, bobalar. Buradan da ilerleyecek benim bakışıma gagauz dilimiz hem üüretim bakannıında, hem bilim aaraştırma merkezindä, kultura bakannıında, kalan kurumnarda. Programamız, saygılı musaafirlerimiz, yaklaşêr kendi sonuna. Biz isteeriz, siz danışasınız kuvetlerä mi, analara, bobalara mı, kollegalarınıza mı, ana dilimiz yortumuza karşı. Ne sölemää isteersiniz? Buyurunuz kısadan. Mariya İvanovna, sizdän başlayalım. Saygılı gagauz yaşayannar, isteerim sizi kutlamaa gelän büük yortuylan, ana dilimizin gününnän. Bu gün geçsin üüsek uurda, hem dä geçer çok meropriyatiyalar, olêr liţeylerdä, şkolalarda, kultura evindä. Taa isteerim sizä yalvarmaa, analar, bobalar, kendi uşaklarınızlan evdä savaşınız lafetmää gagauz ana dilindä. O zaman uşaklara da şkolada olacek kolay, hem dä vereceklär ekzamenneri dä kolay-kolay. Neçin deyni, bän alayım bizim küü. Bizim küüdä, kısadan, bizim küüdä 12-nci klasta üürenicilär gumanitar klası, real klası da alêrlar gagauz dilini ekzamen, bakalavra ekzamennerindä. Onuştan yalvarêrım taa bir kerä, analar, bobalar, lafediniz gagauzça, üürediniz uşaklarınızı gagauz dilinä. Anna Harlampevna, sizin danışmanız gagauz halkına mı, aylelerä mi? Bän burada bulunarak isteerim sölemää, ani var kana dil, halkın dili, onun var kulturası, onun var istoriyası, onun var incä zanaatı da, halk ilerleer dä. Onun için isteerim teklif etmää herkezini lafetsin kendi ana dilindä, utanmasınnar evdä dä lafetmää, sokakta da lafetmää, iştä dä lafetmää gagauz dilindä. Saa olunuz. Alöna Yuryevna, buyurunuz. Bän dä isteerim saa ol sölemää bizim üüredicilerimizä hem uşaklarımıza, kim lafeder, üürener gagauz dilini da gösterer, ani onnar bilerlär gagauzça lafetmää hem pay alêrlar bizim konkurslarımızda, hem açık derslerimizdä dä göstererlär bütün Gagauziya, nicä onnar severlär ana dilini. İrina Dmitrievna. Bän kısadan dilerim hepsinä, aylelerdä, herbir kişiyä, herbir insana, herkezinä saburluk, uygunnuk hem dä hesap. Saa olun. Bunnar hepsi olduynan, elbetki, gagauz dilimiz dä ilerleyecek ileri dooru. Saygılı seyircilär, programamız yaklaştı kendin sonuna. Bän isteerim taa bir kerä aklınıza getirmää, ani büünkü programamızı adadık bizim ana dilimizä, gagauz dilimizä, problemalar için, onnarı açıklamak kaynaklarını açıkladık. Umutlanêrız, ani durumnar diişeceklär. Hem dä umutlanêrız, ani hepsimiz birliktä etişecez o günä, açan gagauz dilimiz UNESCO kurumunun kaybelän dillerin listesindän gagauz dilimiz yok olacek. Ko olsun bir ilerleyän dil, gözäl dil, angısını bilerlär, angısını severlär hem angısında lafederlär. Saygılı seyircilär, ana dili yortusu kutluca olsun. Biz burada deeriz sizä kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında. Saalıcaklan.